senan ka kin maupupapay ka kin Jesus ka nga agpasibay. Dalan mo ket sumiknget tapuso magladingit kumita ka laing ken Apo Jesus. O Diyos Apo, tulungan na daytoy abiyag mapuan ragsak di pinagrigrigan ket sikat pagsanggira ngaruditaken kaano man di nakadipan panawan ingganat langit siya kun titulungan panagbiag ditoy daga ket napuan ti problema yaman pa'y takarin ti tumulong tuy lasag ket nakapsut namnama ditoy pusok ragsak ko tasika iti kadwa. O Diyos Apo, tulungan na daytoy abiyag mapuan ayat ti pinagrigrigat ket sikat pagsanggirak ngaruditaken kaano man di nakadipan panawan ingganat langit siya kuni ditulungan. Ngaruditan ken kaano man di nakadi panpanawan ingganat langit siya kuni titulungan ingganat langit siya kuni